Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachunqa chaykaramuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay plataforma digital, las redes sociales, radio online Rimariyninchik nisqantakama. Imaynallataq kaynallataq kakullachkanku wawqichalay panichalay kaqay riki chaykamullanchikña kay programanchikwan y rimakuykullaykichik riki taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa apurawllaman willakuykunaman riki pasallasunchik. Wawqichalaykuna panichallaykuna kay willakuywan riki qallarillasunchik. Kay Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna Huanta lawpi riki chay chinkachikuqkunapa ayanta entregaykullanku kay Ministerio Público nisqan wawqillaykuna panillaykuna. Ari yachasqanchik hina kay año 1980, 92 hasta incluso hasta 2000 riki chay sasachakuy wañuchinakuy chinkachinakuykuna karqa riki llaqtanchikpi wawqichalay panichalay. Tinmi riki kay gobiernopas wañuchichkan chay delito lesa humanidad nisqantaqa. Imaynanpi porque tayta Alberto Fujimori riki chaypi kachkan acusasqa riki riki chay fujimoristakuna mana munanchu riki jefenku patronninku apoyayanku acusasqa kananta riki porque chaynataqmi hapinku riki tayta Alberto Fujimorita apoyayankupaq. Entonces paykuna mañachkanku justicia nisqanta riki wawqillaykuna panillaykuna. Chay 1980 manta puntamanqa karqa ancha sasachakuykuna, wañuchinakuy, chinkachinakuy, y bueno kay videota rimanaykama churaykullasaq. Vamos a ver un poquito el video, ahora sí. Aceptar un poquito. Anki kaynan ya. Que nos acompañan en esta ceremonia. Kaypi misa provincial de la primera Vicaría Penal Provincial, especialista en Derechos Humanos del iglesia chay caso Pucayacu, chay Pucayacupi tarinku chaykunata pampasqata panichalay. La primera Vicaría. Misata misakuchkarinku como cualquier misa digamos chayta uyasunchik pero eso chay imágenes nisqanta uyarillasunchik. Entonces nichkarqaykichik wak Huanta lawpi waqllakurqa wak Pucayacu nisqanpi riki tarirunku ayakunata. Chaymanta willakuyqa ancha bueno qhipa kaqkunapaqqa mana iñinapaq hina rikaw kay Huanta lawpi altunkunapi uchuraqay chaykunapi kay Muchaka chaykunapi hapimurqaku riki llaqta runakunata qamkunaqa kankichik terrukukuna nispa rikaw nispañataq kay cuartel naval Huanta chay estadopi funcionarqa chayman aparqaku y chayman riqqa manaña nunca lluqsimuqñachu. Wakiqninkunata riki pamparullaqku hina chay ukullapi chay nichkanku wakiqkuna kunan kachkanña riki construcción rikaw hatun estadio kachkan. Mana mana estadiochu sino rikaw wichqasqa coliseo chay kachkan coliseo cerrado. Nichkanku riki este ancha ukunpi kachkansi ayakuna rimay. Wakiqtañataq riki como chaypi corazonmi tal imaynapi aparunchik wak karu karuman nispa aparqaku wak Pukayakuman waklaw qhipaman chaypi riki baleaparusqaku hinaspa mallukunapi pipas puriq tarinanpaq kañaykusqakuraq kanpas. Y kañaykuspapas chayta riki palakunawan uchpanta muntuykurqaku uchkuman riki uchkuman pamparurqaku chayta riki rikuqninkuna declarakunku y chaypi riki tarirunku riki chiqaptapuni chay ayakunata tullankunataña riki entonces chayta riki kay Huanta kay Huantamanta kay Ayacuchoman kay forense nisqan institucionman chaypi riki analizaspanku haypaykullanku paypam kasqa paypam kasqa nispa chaysi riki chay 11 riki Kulluchaka llaqtayuq sanchina kay riki paykunapata programantapas rurani y ya riqsinkichikña riki chay Kulluchaka sutita riki. Entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakullarqa riki incluso chayman riqtachusmi chay tayta Jaime Ayalatapas riki huk kaqninchik willaykurqaku ayakuna kachkan nispa hinaptin riki pay motochapi pasallarqa hinaptin chayna richkaqta chay kinrapa chay chayta riki wañuchillanmanku karqa riki balearurqaku riki motonpi richkaqta nispa chay taytata chinkarachirqakutaq. Y chaykuna riki chay rimaykuna karqa chay fechakunapi arí ñuqapas chay fechakunapi uyarirqani incluso periodicokunapipas publicasqa kachkan Pukayakupi tarinku wañurachinku chay ayakunata niqkuna y ama chay maskanankupaq chayman chay navalkuna rispa hasta kañaykurqaku hinaspa chay wañusqata baleaspalla dejaramurakuqa baleaparurqaku dejaramuraku chaypi monte urukunaña mikukuchun ismukuchun nispa riki chay rimay karun hinaptin riki risqachusmi chayman manamanchusmi risqa pero paytapas chay mana Pukayakupichu ay chay rimay karun hinaptin rispanku kañaykamusqaku hinaspanku uchpantapas pamparurqa porque achka ayakunapaq riki hatun uchku riki sas qillakunku y entonces uchpanpaq riki asllaña riki asllaña o taksallaña nisunchik taksallaña uchkupas llapankupaqña riki. Arí chayna wawqillaykuna pallaykuna kaypi uyarichkanchik a ver audiota chaykusaq. Regresen a sus hogares con dignidad y así aminorar el daño causado durante el periodo de violencia. Chayna doctora Raquel, niwanchik sasa sasa kay situación, pero mayku llamk'asaqku mana pisipaspa más peruanokuna, peruanakuna wasiman familiawan kutinanpaq chaypi chay. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chay misata ruraykullachkan. Vamos a correr un poquito chayllachu kachkan. Kaypi kachkan achka rimaqkunapas intervinisaku ceremonia de entrega restos de caso Pucayacu. A ver, kaypi imakunataq kachkan, a ver, un poquito vamos a correr. Sí, pues achka runakuna chay rispanku riki chay restitución de víctimas nisqanta rurarqaku riki. A ver, kay kurichaykasunchik kayllata. Atuqllaman, ahí está, vamos a escuchar. A continuación tendremos las palabras del representante de la Dirección General de Búsqueda de Personas Desaparecidas, el licenciado José Coloma Martínez. Institución de Personas Desaparecidas nisqanmanta. Ajá. Traductor kama riki kichwachapi, kichwa runakuna kasqanrayku. Buenos días a todos. Buenos días, doctora Raquel Carlos, fiscal coordinadora de las Fiscalías Supraprovinciales de Derechos Humanos. Buenos días a a los funcionarios y a los servidores de la Dirección de Búsqueda de Personas Desaparecidas que nos acompañan en esta ceremonia, a los miembros del Instituto de Medicina Legal, a la Cruz Roja Internacional, su invalorable apoyo en estas causas. Quiero saludar a los colectivos que defienden los derechos humanos aquí representados, organizaciones de la sociedad civil, sin cuyo aporte y esfuerzo poco podríamos conseguir desde el Estado. Y por supuesto, en forma especial, quiero saludar a los familiares, que son la razón de ser de este tipo de ceremonias. Y debo comenzar... Kaypiqa añayta quchkan rikaw Instituto de Medicina Legal, chay institución búsqueda de desaparecidos, ayllukunata, lliwta rikaw. Siempre chaynam chay ceremoniapiqa. Yo no hablo quechua, por eso pido disculpas, porque corresponde. Bueno, traduccionnintaqa maña uyarisunñachu rikaw ña. A ver, más bien traduccionninta uyarisunman kara, pero kikinpata uyariykunchik rikaw. Chayna wawqillakuna pallaykuna kay restitución de víctimas nisqan rikaw wawqillakuna pallaykuna apakurqa kay ceremonia de entrega. Kay caso Pucayacu, apakullar caso Huanta 84. Faltachkan tariykuna tayta Jaime Ayalañana nispa warminpas mama Rosa Palqui. A ver si tenemos contacto con Rosa Palqui. A ver, creo que podemos. Vamos a llamar a los familiares Huantapimiki pay. A ver, hayaykullasaq. Chakaypi kachkan contactonchikpi rikaw. Entonces podemos hacer una pequeña entrevista. Kay imaynas chay entrega karqa rikaw. A ver si tenemos un momentito. Rosa Palqui, ajá, aquí está. No sé si esto o esto es mejor esto. Ya, a ver, vamos a hacer una llamadita en vivo. Suyachaykullawachik, hayachaykusaqya, suyachaykullawachik kaymanta nananchikpaq. Bueno, wawqillakuna pallakuna mana mayqinpas contestakamunchu ni ayllukunamanta ni abogadonpas ni institución APRODE, seguramente ocupado kachkanku riki wawqillakuna pallakuna o cenaykuchkankuchu chayraqchu rakinakuchkanku ñanpichu kachkan porque kunan punchaw chay restitución karqa riki ceremonia qayna punchaw karqa riki. Entonces nichkarqanchik este ayllukuna siempre chay acceso a la justicia nisqanta mañachkanku riki. kay ayllukuna familia de Kulluchaka paykuna riki chinkachisqa karqa y claro paykuna riki ay huk ayllunkuna kawsachkanraq riki chay kawsaqkuna chaskinqaku chaskiykunku chay ayata pero manaña aya completotañachu sino restos niña riki tarisqankuta riki wakiqtaq tullullantaña wakiqtaq pedazochallataña wakiq completo tullu en fin chayna riki wawqillaykuna panchillaykuna.